Aman senani ibukne ya, kakak utuh ne ibukne engko. Meneng we, tak utuh ne ibukne. We, anake kae, tak utuh ne ibukne, meneng we. Tak utuh ne ibukne, meneng we. Oh, men senani ibukne ya, kakak utuh ne ibukne engko. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.